Abaana babihingwize nyimwabazyo omu mushomo ogubaire gutebeekanisiibwe kweteekateekyera okwigura amashomero omwaka ogurikwija. Ekindi eki twateesaho kikwatiraine n'okushaba gavumenti ngu etuhwere omu bintu ebi turikuha omu mashomero ga purayiveti ahabw'okuba abaana abu turikushomesa n'abaana b'eihanga harimu n'abaana baitu n'ahabw'ekyo obwengye turikubaheereza gavumenti yaakwo neebubaheereza. Baine amabanja abamwe ebizimbe bikagwa abamwe abashomesa nibabaasa kuba baagyenzire. Omuhwezi w'orikukurira ekitongore ekirikugaita amashomero goona agatari ga gavumenti omu ihanga Chris Kaweesa agizire ngu amashomero gatari ga gavumenti nibaza kushorooza sente zirikwingana 40,000 buri mwaka. Supposing you developed your own educational bank and that's where that money decided to go and you get 40 billion per year and 5 years down the road you have got 200 billion. He can tell you what Bank of Uganda talks about. As an economist, I'm proudly to tell you people of Bushenyi, actually people of Ankole, that you know what, actually to everyone, I know there are people who are actually on TV, that the whole economy runs on the educational sector. Omushomo gw'okushomesa abakuru b'amashomero aha kwigura amashomero gutairwemu sente banka ya Stanbic. Tutandise tukore banka yaitu omu ihanga ryona. Amashomero ga purayiveti ni maingi munonga. Eriizooba abazaire ba Mbarara City na disiturikiti ezigyehinguririize bashabwa kwetegurira okuhuumurikisa abeegi kandi aha murundi ogu bongyere kushagika abaana b'abaishiki ahabw'okuba Covid-19 ekabarabanisamu munonga. Oyiri oziire omwana w'omwishiki ampushinge to the maximum level. Birungi, kwonka iwe student wotateiremu amaani okamanya eki oizire kukora hanuya, tokwija ku achievinga ekintu kihango. Whoever reads, let him understand. Whoever reads, let her understand what he's reading. Haza Mbarara yo neeyakira terikugira eta. Without morals is nothing, right? Not every person who goes to school is educated, no. Kukaza nkagira ngu wano planning omwaka.